No khakchangmo saphi ou, tini yo ni khupor kta khe, bo Assam ni keha jati no kha sanai, akhe jati ni samung. Akhe tre tre dei yo ksung kaukma wo pho sanaiha keha, bung purthimbi no bera ye bung no kthoinaimo ni panda souhphai ye tongmo ni panda wo bini mmung khe Somburai Nouhkham, bini para khe Gatmura Assam wo, Gur Bosti hing ye naima wo, bini borsi khe 70 years bung purthimbi yo tongnang ha. Akhe bung bai Tripura manang ni joto brouh rao bai khe ye ksung kaukma rao khe salai ou. Are ong baoh ye bono keha chung mukmoi chini thing yo bung bera ye khuinangmo ni baoh panda wo, bo kaukma no chung bung thoimo ni sal rao no siphlai tongnai ni baoh panda wo. Akhe bung no kthoinaimo ni joto bini achaimo takhumkhu, tre Bru bungso jati rao no bung bai salainai kaukma rao. Akhe joto suh Tripura wo bung bai krungnai rao no khe ye khupor yagmo ni kaukma rao no chung nailai na. Buskang tal ni April nougkha salthamma wo bung no kthoinai yagmo ong nai. Akhe boro kthoinaimo nching yo nouhkthar krung ya ha ni jora wo bo khupor rimo lekha blai yo, kauktoing blai yo, aboro details soi yagmo chung nuhmai ou, taoh wo chung abo nailai na phai di.